C'est un grand plaisir de vous retrouver pour cette 21e édition d'Écrivains en bord de mer. Alors on commence un peu en fanfare, si je puis dire, cette 21e édition avec la présence de Dine. C'est un très grand plaisir de le recevoir ici, à la Baule, pour une lecture et aussi pour cette installation qu'il nous a offerte. Il est à l'origine, c'est lui qui a écrit tous ces grands poèmes que vous voyez suspendus dans cette chapelle Sainte-Anne, transformée pour l'occasion en House of Words. C'est quelque chose qu'il a fait un peu partout dans le monde au cours de ces dernières années. On aura l'occasion plus tard d'échanger un peu avec lui, mais dans un premier temps, en compagnie de ses 3 traducteurs, il va lire des livres, enfin des extraits de 2 livres que nous avons le plaisir en plus de le recevoir, de publier à l'occasion de ces rencontres. Donc en compagnie de Vincent Broqua, son traducteur, il va lire l'intégralité du livre qui s'appelle Nantes. Voilà. Et puis ensuite, en compagnie d'Olivier Brossard et de Béatrice Trotignon, il lira quelques poèmes de cet ouvrage qui sort aujourd'hui même, qui s'appelle La Coupole et autres poèmes, donc dans cette collection américaine que dirige Olivier Brossard. Donc je vous remercie infiniment pour votre présence et votre grande générosité. C'est un vrai plaisir de vous recevoir ici. Et je vous donne la parole. I'm going to read first this poem, Non, with this little book. I wrote it because 2 years ago, a dear friend sang the Barbara song for me. That's the only reason. I've never been there. But so I'll read the poem now. Donc j'ai écrit je vais lire tout d'abord le poème Nantes. J'ai écrit ce poème parce qu'une amie a chanté cette chanson, la chanson de Barbara, il y a 2 ans, et je n'étais jamais allé à Nantes. The beheading of Palmyra. Too early to wake the dog, but the soldier enters the Jericho room. Room smells of rooms, the patina of children. Room smells of children's clothes, the unfaithful ground cover. Joan Mitchell's clothes, block the paint with them. Mother is gone. Mother is gone. Block the paint. The carpenter comes into the room with mosquitoes and traffic. Sound the clarion, old beast. Enter the fort. Visit the childhood. No beheading, but there is sadness about the body. Rip the door from the jam, coyote. Cry, scream, smell the children. Clarion rings for common prayer, matins. Never mother. Bullets jump around the bed. Coyote screams with no warning.
I was only looking out the window at nothing but light in the field at autumn, said I, numb. I'm alarmed to discover I have stopped noticing the crimes around us. My body tries to be alone when it really is alone. This is an orgy of anonymous guys mocking the people who are capable of ecstatic encounters. I'm alarmed to discover I have faith in this, and the secret drawings, the line of black ink soup, the shocking pink flamingos, the cold bananas, eat them like candy, smiling they die. In the parrot jungle, the voice of the Seminole wrestles with dreamers. Alligators, sluggish from the salt mud, enter the room. Harriet Baker, among the many young Norwegian artists of promise, paints her intimacy onto the carpet. Mary Magdalene, alone at the winter corrida, her red brain far from the windows. Of dark love, the name in cement, written. The samurai again, folks. He is transforming the room just by standing. He gets a little nervous by the late gifts of light and poetry. The attitude of his legs, not the strength of them. They are old. You have the legs of an old dancer, old soldier. Shit. I need some years still. I'm happy to be a prisoner of my ageless emotions. There's a whole sky of ultramarine blue as the water stains the paper. Venus is drawing, and Apollo sings like Orpheus. The sirens push the foot to change. I call and wish everyone buona notte. Icarus is with me, by the way. My legs have the muscles of a young monkey. The scans of this house of words. Sing the songs of the soaring embrace. I hug the screen. Mon chéri, I am a defiant miner. I tremble for color, trying to be a pensioner. My ageless emotions are once again unfaithful ground cover. Ah, the radiance of blame. Block the paint, Joan. Use your skirt. Block the paint. Let's go. Have you noticed? The fado is like a raga. Let the sunlight in. What I can see of the street is empty. I find myself wondering if I were to be arrested and didn't come back, what would I do? I guess I would go home and demand my release, I suppose, from these women who fade away in Vienna. Matisse, Chinese food, old tools, this red-hot piment. The lentils could bring good fortune, and the light from the moon around my head is illuminated by the saw, while I whistle and try to hit high notes and still be on key. Your half of paradise makes the sea bright, and I lay down my sword and shield. That convict, that crook, that lost interest in rain and heaven. Black cherries in morning, 4 flamingos, stained by radiance in Dixie. Burn the angel with her rose. The sun limits a bittersweet bounce, while white doves sing Handel. And I think of you, and your being here, alone. Okay? Nantes.
La décapitation. Décapitation de Palmyre. Trop tôt pour réveiller le chien, mais le soldat entre dans la chambre de Quérico, la chambre sans la chambre, la patine des enfants, la chambre sans les habits d'enfants, cette couverture infidèle. Les habits de Joan Mitchell, prends-les, essuie la peinture. Mère disparue, essuie la peinture. Le charpentier entre dans la chambre, viennent les moustiques et les bruits de voiture. Fais sonner le clairon, vieille bête, entre dans le fort, explore l'enfance. Pas de décapitation, mais il est une tristesse quant au corps. Défonce la porte, coyote, crie, hurle, sans les enfants. Le clairon sonne l'heure de la prière commune, les matines, la mère, jamais. Je lis sous le feu des balles, le lit sous le feu des balles, le coyote hurle sans prévenir. Par la fenêtre, je ne regardais rien d'autre que la lumière dans le champ d'automne, dis-je hébété. Ça me désole de découvrir que je ne remarque plus les crimes autour de nous. Mon corps cherche la solitude alors qu'il est tout à fait seul. Voici une flopée de mecs anonymes qui se moquent des gens portés aux rencontres extatiques. Ça me désole de découvrir que je crois en ceci et les dessins secrets, le filet de soupe d'encre noire, le rose brut des flamants roses, les bananes froides avalées comme des bonbons. Il meurt hilar dans la jungle à perroquets, la voix des séminoles lutte avec des rêveurs, des alligators apathiques sortis de la boussaline entrent dans la pièce. Harriet Becker, jeune artiste norvégienne prometteuse, peint son intimité sur le tapis. Marie-Madeleine, seule à la corrida d'hiver, son cerveau rouge, loin des fenêtres de l'amour noir, le nom, dans le ciment, écrit. Et revoici le samouraï, mesdames et messieurs. Il transforme la pièce, debout, simplement, là, un peu nerveux, quand viennent les offrandes tardives de la lumière. Et puis, la poésie, l'allure de ses jambes. Non pas leur force, elles sont vieilles. Tu as les jambes d'un danseur, vieux soldat. Merde, je veux quelques années encore. Je suis heureux d'être l'otage de mes émotions sans âge. Il y a tout un ciel outre-mer, bleu comme l'eau tache le papier. Vénus danse et Apollon chante comme Orphée. Les sirènes poussent le pied à changer. J'appelle, je souhaite à tous buonanotte. Icare est avec moi, au fait. Les muscles de mes jambes, un vrai petit singe, les scans de cette maison de mots chantent les chansons de cette étreinte ascendante. J'embrasse l'écran, mon chéri. Je suis un mineur téméraire. Je vibre pour la couleur. Je m'essaye à la retraite. Mes émotions sans âge sont une fois encore couverture infidèle. Ah, l'éclat de la faute. La peinture, essuie-la, Joe. Prends ta jupe, essuie la peinture. C'est parti. Tu as vu, le fado est comme un raga. Fais entrer le soleil. Ce que je vois de la rue est vide. J'en viens à me demander ce qu'il adviendrait si j'étais arrêté et ne revenais pas. Quelle serait ma réaction? J'imagine que je rentrerai à la maison. J'exigerai ma libération, j'imagine, de ces femmes qui disparaissent dans Vienne, Matisse, nourriture chinoise, vieux outils, ce piment violent. Les lentilles portent parfois chance et les rayons de la lune baignent ma tête illuminée par la scie, tandis que je siffle, que je m'essaye aux aigus tout en cherchant à sonner juste. Ta moitié de paradis irradie la mer et je dépose mon glaive et mon bouclier, ce détenu, cet escroc qui s'est désintéressé de la pluie et des cieux. Cerise noire au deuil, des flamants tachés de lumière. À Dixie brûle l'ange et sa rose. Le soleil limite un rebond doux amer.
tandis que les colombes blanches chantent Handel, et que je pense à toi, toi qui es seul ici, ok? Bien, on retrouvera Vincent un peu plus tard pour une conversation avec Jim. Et maintenant, c'est Béatrice et Olivier qui vont monter sur scène pour la lecture d'extraits de poèmes réunis dans la coupole. My career as a poet, while it's small, it's also disjointed. I wrote in the late 60s, I began to write poems in the late 60s, and wrote into the 70s, and then stopped for many, many years. So I'm going to read a few poems from the 70s and 60s, and then I'll read some new poems. Jim Dine, qui donc est peintre mais aussi poète, dit que sa carrière de poète a été assez chaotique. Il a commencé à écrire dans les années 60, s'est interrompu, puis a repris, et donc il va lire des poèmes du début, et ensuite des poèmes beaucoup plus récents, qui sont donc inclus dans le livre. This poem's called Jokes. I wrote it about 1969. It just came into my trusty old line of fantasies, you know, the space where I had a hammerlock on foolish, on childish, on ridiculous, on perfect ideas about not coming up to some laid-down punishment-laden job for me. Well, like I said, I was just walking through cars and other stuff, and it occurred to this old marginal feeler, the feeler, that you and I ought to go off for a minute or so and hole up somewhere and just tell each other jokes forever. I thought I would begin by telling the one about the man who wore pants, just so anyone who wanted to could wipe their hands on his nerve ends. I thought then that you could tell the one about the perfect set of eyebrows that are attached to the words high wire walker that connect days together. What am I talking about? Silent words are the funniest things around here lately. Blague. Ça vient juste d'entrer dans ma vieille lignée fidèle de fantasmes, tu vois. Cet espace où j'ai la main crispée sur des idées folles, des enfantines, des ridicules, des parfaites, pour refuser de me présenter à quelques punitions prescrites, boulot pesant pour moi. Et donc, comme j'ai dit, j'étais là, à marcher entre les voitures et trucs du genre, et s'est imposé à ce vieux tentacule marginal, le tentacule, que toi et moi, on devrait se tirer une minute ou deux, et se terrer quelque part, et se raconter des blagues, jusqu'à la fin des temps. J'ai pensé que je commencerais par celle du type qui portait un pantalon uniquement pour que tous ceux qui veulent puissent s'essuyer les mains sur l'extrémité de ses nerfs. J'ai pensé ensuite que tu pourrais raconter celle à propos des parfaits sourcils qui s'attachent aux mots funambules, qui relient les jours. Mais qu'est-ce que je raconte? Les mots silencieux sont ce qu'il y a de plus drôle par ici ces derniers temps. This poem is called My Nose Goes Vibrating Down the Street. An American poet I knew at the time
called David Shapiro said was a very domestic poem. I remember that. Number one, my nose goes vibrating down the street. The signal rings in my hand. My vibrator knows I start running backwards. Let me. 2, birches and spruce. Coffee and eggs. Boys and wives. 3, shit, man. It's like living on Easy Street. Mon nez descend la rue en vibrant. Mon nez descend la rue en vibrant. La sonnerie retentit dans ma main. Mon vibreur sait que je commence à courir en arrière. De grâce, laissez-moi. Boulots et pain, œufs et café, épouses et garçons. Putain, mec, c'est comme vivre rue sans souci. Also from the 60s. It's called The Ship Sails Through a Bruise. The ship sails through a bruise, blood vessels, water is where the fish live. Today, the sun burns out our chairs. Our chairs run inside and out, taking advantage of every weather. One bird flies ahead, telling the rest of the water to make room, straight to Halifax. Oh, how I miss those gals in Peoria. I thought it said electric landlord. That don't seem so stupid to me. Most of the thousands of tons of grain sound just like that. My fingerprints make me lonesome. Your ears are fixed on my shiny head. I'm gonna run right home, over the water, kiss your face. Le bateau traverse un bleu. Le bateau traverse un bleu, vaisseau sanguin, c'est dans l'eau que vivent les poissons. Aujourd'hui, le soleil brûle nos chaises se réfugient à l'intérieur et ressortent, profitant de tous les temps. Un oiseau file à tire-d'aile, enjoignant au reste de l'eau de faire place droit sur Halifax. Oh, comme me manquent les filles de Peoria. Je croyais que ça disait propriétaire électrique. Ça me paraît pas si bête à moi. La plupart des milliers de tonnes de grains sonnent exactement comme ça. Je me sens seul avec mes empreintes digitales. Tes oreilles sont fixées sur ma tête luisante. Je vais rentrer direct à la maison en courant, dessus l'eau, et embrasser ton visage. This is the last one this is from 1970. I read it at the Church of St. Mark's when they invited me to read there with Ted Berrigan, the great American poet. And I was introduced by another terrific writer, Jim Carroll, who quoted this poem, so I thought I was into it. It's called Bending Things. I hate name dropping like that, but it does give a certain atmosphere. Bending things. Down comes the foolish feeling of running my hands through the idea of keeping two things up in the air, so that just in case I miss one, will drop on my right hand, the other will say, I love your bad head, as she falls past me on the way to market, to buy a fresh, new, kind-hearted excitement. I feel like I could swallow the night, and the morning, and the hour when I brushed against something that I had hid 20 years ago. A spoon honks my head against the floor with the power of a gale-force dream about putting little parts together to make the richest, fine life imaginable, with just a hint of a tear catching my ear as I was already prepared to hear that you will think about me every 2 years or so. Some of my best friends are my walking shoes, tucked away in the corner of my foolish pocket of felt objects to kill time after church. We used to drink Cokes and laugh at girls who really just scratched knowing how much I love ideas about anything you want.
It's yours if you promise not to be the meanest girl I know, thanks to a voice like a saxophone and a pair of blue notebooks, the color of Gainsborough's sky noon, bluish running fingers. Jim expliquait que c'était un poème de 1970 et c'était le dernier poème de cette première séquence de sa carrière qu'il allait lire, ensuite passer au poème plus tardif, et qu'il avait été invité à lire, à faire une lecture avec le poète américain Ted Berrigan au Poetry Project, qui est aussi l'église Saint-Marc de New York, donc il souhaitait remettre ce poème dans ce contexte-là. Et je voulais juste dire que ces premiers poèmes ont été traduits par notre ami et collègue Abigail Lang, qui ne pouvait pas être là ce soir. Donc nous lisons une partie de ces traductions. Tordre les choses. Arrive ce sentiment absurde de faire exécuter à mes mains l'idée vagabonde de maintenir deux choses en l'air, de sorte que si je ne rattrape pas l'une, tombera dans ma main droite, l'autre dira « J'aime ta mauvaise tête » en tombant à côté de moi, en route, vers le marché pour acheter un bel et bon enthousiasme tout frais. Je me sens capable d'avaler la nuit et le matin et l'heure même où j'effleurais quelque chose que j'avais caché il y a 20 ans. Une cuillère fait klaxonner ma tête sur le sol avec la force tempétueuse d'un rêve où s'assemblent des petites pièces détachées pour créer la vie la plus riche et intense qu'on puisse imaginer avec une seule larme saisit mon oreille alors que je m'étais déjà préparée à entendre que tu penseras à moi tous les 2 ans, plus ou moins. Au nombre de mes plus chers amis sont mes chaussures de marche, planquées dans le coin de mon absurde poche à objets touchés pour tuer le temps après l'église. On buvait du coca, on se moquait des filles qui ne faisaient vraiment que gratter, sachant combien j'adore les idées sur tout ce que tu veux. Je te le donne si tu promets de ne pas être la pire fille que je connaisse, grâce à une voix de saxophone et 2 cahiers bleus, la couleur de Gainsborough, son ciel de midi bleuté, des doigts vagabonds. I lived in London for about 4 years at the end of the 60s, and I knew a lot of poets there, and one of them was also a printer of books, and he asked me to make a book with his press called Trigram. He was called Asa Benveniste, and he was an American poet who lived there, an expatriate. And the book was called Welcome Home, Lovebirds, and this is the title poem from that book. Welcome home, lovebirds, said the sign above my nose. Keep out of dark rooms, said the girl who takes the money. Breathe while you learn, said the liar on the edge. Keep heaven clean, said the hostess making rolls. March with tribal foolishness, said Jojo once or twice. Bang away at Lulu, said the sad artist's mustache. Keep up the tone and meet the morning, said a pair of young hair. Reach out and feel my nails, said an ancient odorless type. Get your teeth off my sofa, said the mild grenadier. Put your mind in my palm, said the billboard painted yellow. East is as beast is, said the ever-spitting dog, and sex is just the rain, said the black flapping hillbilly pants. A sheik is in the oven, said the marbled winter road. Watch your feet, Mr. Feet, said the tiny, teeny professional. Baseballs make the best, said the magnificent twin girls. Let's lock out the rope swing, said jolly old St. Nicholas. That famous actor and his helpful handle, said the maid with the roses. See the maypole, said the nostril. Blood is my game, said the edible flagstripe. The feast of Stephen is open season, said the port of no recall. Wish you a pleasant asylum, said the ruby green truck driver. Paint me like a pinto bean, said the jealous brace of blue. Gas her up, said my brown sugar red shoelaced son. Enough of old cigarette butts, said me. Jim Dine disait qu'à la fin des années 60, il vivait à Londres et qu'il
vivait dans la communauté des peintres et des poètes, et que le poète américain Asa Benveniste a publié alors dans sa maison d'édition Trotignon Press un des livres de Dine qui s'intitule Bienvenue les tourtereaux. Bienvenue les tourtereaux. Bienvenue les tourtereaux, disait le panneau sous mon nez. N'entrez pas dans les pièces obscures, disait la fille qui encaisse l'argent. Respirez en apprenant, disait le menteur à la dernière extrémité. Laissez le paradis propre, disait l'hôtesse en préparant les petits pains. Défilez avec stupidité tribale, dit Jojo une à deux fois. Lutine, Ludivine, dit la moustache de l'artiste